Je vais vous prendre une minute. Je vais vous prendre une minute. Je viens de réaliser mon premier livre photo. Je me suis donné comme challenge cette semaine de le présenter à des gens et de collecter des feedbacks, des retours. Ensuite, vous avez 2 minutes, vous pouvez regarder et me dire ce que vous en pensez. Ok. Merci. C'est quoi ça, c'est une caméra? Oui. Et vous photographiez avec Ah. un portable? Non, avec j'ai un appareil photo. Il est dans mon sac. D'ailleurs, si vous voulez, je peux faire une photo de vous pendant que vous regardez au livre. Ok. On essaye? Ouais. Ça sera cool. On va. Prochaine adresse, plutôt. Parce que moi, je suis pas trop à l'aise en photo. Non, ça ira, vous verrez.